楽しそう。かわいい。フランス語覚えた？覚えねえって。覚えねえって、かわいい。日本語覚えてきた。ギャオツ。言って。何だ。言って。ギャオツ。ギャオツ？え？ギャオツ。ギャオツ。ギャオツ。かわいい。これ人参っていう意味なの。おお。人参でも様々なんだけど、の人参とか。いや人参だよ、普通の人参。ジャパンのプロブ。アブラハコシックス。何それ？スノーステリックス。ああ。アブラハコシックス。めっちゃ笑ってる。気にわかなくなっちゃった。気にわかる。オープン。ウィアドゲン。Bonne nuit. Good job. おやすみなさい。Bonne nuit. Bonne nuit. おうまい。Bonne nuit. Bonne nuit. うん。難しいの、お休みな最後の。バウ？オバウ？はい。まあ、c'est une très bonne question。オバウ？これ誰ですか？いいんだっけ？これが。我レジアスバックベ。ここだった気がする。こんにちは。またよろしくお願いします、オトラフさん。Le couple, en fait, c'est des agriculteurs. Trop bien. C'est génial, c'est génial. Donc aujourd'hui, on va faire de l'agriculture. On va faire la récolte du raisin. Ok. Qui s'appelle Shine Mascato. Donc c'est une sorte de raisin qui existe qu'au Japon. Ça va faire attention, c'est équivalent des vendanges. Ou c'est différent. Tu vas voir, ça va être marrant. D'accord, justement. Ça marche.Des prunes, ils font des cerises aussi. On a fait la récolte des cerises avec ma maman, justement, okay. Au mois de juin. Il faut savoir qu'en fait, au Japon, enfin, ça doit être pareil en France, je pense, à cause des personnes âgées qui sont de plus en plus nombreuses et que les naissances se baissent, tout ce qui est agriculture au Japon, en fait, ça part en berne, on va dire. Et tous les champs, les arbres fruitiers, etc., que personne ne peut reprendre, en fait, ils sont obligés de les abattre et après, bah, ça fait des troncs. Eux, leur but, c'est. Bah, ils sont jeunes quand même et ils ont repris une activité agricole et tout pour montrer que c'est pas parce qu'on est jeune qu'on doit pas en faire, en fait, tu vois. En France, je pense qu'on a. On n'a pas à ce point-là le problème. Il y a beaucoup de jeunes qui ça les intéresse pas de faire agriculture parce qu'ils s'imaginent, je pense, que c'est compliqué, etc. Mais en fait, France, c'est des conditions particulières. D'un point de vue financier, c'est un peu compliqué pour les agriculteurs en ce moment. Et puis en plus, je crois que c'était une activité que tu voulais faire, je crois, discuter avec des agriculteurs. Oui, oui. Ce que je t'avais dit, ça me paraît de le faire. ありがとうございます。エリックさんはですね、フランスで環境とか自然について研究をして、そこからその結果を一般人に簡単に説明する。今回は日本でどうしても農家の方と交流したいということで。一応今からシャインマスカットの畑に行ってもらうんですけど、はい、その途中に。うちの畑のラ・フランスの畑あるんですね。で原産がフランスなので、ぜひちょっと収穫はできないんですけど、ちょっと気になってる様子とかちょっとだけ見ていただいてから、はい、シャインマスカットの畑に移動しますので。わかりました。いいですか？よろしくお願いします。187ダメです。180センチ以上の方はこういう風に歩いていただいて。食べる quantité de poire qu'il y a aussi。わあ、まだあっちにあんの？すごいの？すごい。不安でんだもんな、今日の。パパが買ったフランス食べたいから食べれないのかな。かじってみますか。ただ、でんぷんなので、まあ、正直言ったら、こう、じゃがいも系の。じゃがいも系。パパ、じゃがいも食いたいの？食べてみます。いいちょっと色のいいようなやつってね。多分ラフランスって色関係ないですよ。錆びてる方がいいんで、こういう風に錆びついてるやつの方が花芽としては充実。食堂の一番いいってこと？これいってみますか？いいですよ。パパ何言ってんだ急に。ちょっと。すごいのよラフランス。食べれる。わめ。ですね。その対談ポイント。うちのメインがさくらんぼとラフランスなので、
すごい量。じゃあまたラフランスの時に来ます。ぜひ。お、大丈夫です。はい、人初めて。あ、でももう一個かも。やばいってあれ味。イズルコタン食べ。うん。こっちが食べたいのに、なんで。ジャガイモはちょっといいです。甘みってのはないです。どうぞ。さて。辛いですよ。美味しいかな。絶対硬いんじゃないこれ。美味しいよこれ。無謀性ってこれの罪だもん。美味しいって。美味しいの。うん。え、それ嬉しい。レバー使いたい。うわ、あ、うん、めっちゃ硬いよ。うわ、美味しいの。かわいいね。甘みがあってすごいよ。まあ、これ飲むとこうやばくなったやん。甘いです、ね、もう甘いんですね、うん、そうですね。甘いよ。甘さは超えたとやっぱりかなりの糖度だろ。こう日当たりいいところのラフランスは本当にこう糖度も上がりやすいんですけど、うわ、美味しいよ。ほら、うまい。こういう硬いのは馬ちゃんの顔が住みに行くから新車多いですよ。夜夜は来ないし、多分本当にこれここにだいたい400本ぐらいの木があって、だいたい30トンから35トンぐらいのラフランスなんで、イヴォン、イヴォンが聞いたら35トンでランベルジェ。イラストコメントンポイクレイスチューフェクトンビアンポイクレイドザ。大体うちの場合だと15人から20人約5日間ぐらいですね。だけ5日間でもぎ上げます。おー、イヴォン5 jours à 20 personnes。 ça va je trouve。 え、それフィキャーさん効率めっちゃいいですねって言われた。そうですね。ただ皆さん間もヘトヘトで、もうみんな疲れ切って。参加したいです。いるんですよまだ。力仕事が。ils ont 20 kilos des bacs de 20 kilos à porter 2000 fois. 2000 fois. Du champ à leur frigo. Il a dit si vous voulez. Quelle Non, je leur ai dit que s'ils avaient besoin d'aide pour les trucs, toi tu serais occupé de faire. Ah oui. Oh là là, il y a les tailles, t'es les petits. Non, c'est. Je sais pas à quel point ça nous a dit, mais bon, en réalité. Moi, ça me plaît. Hein. C'est bon. Jodan, c'est pas encore là, mais je suis dit qu'il était. Je suis dit qu'il était. Non, c'est pas ça. Volontiers des. C'est ton gars, alors, nous, on a un bon chat. C'est ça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 .年配の方、70代の方とか、あと30代若い方、うん、あと女性の方も結構いるんで、うん、こういろんなこう働き方っていうか、働いてる様子見れて多分楽しいと。これ普通にうまいね。めっちゃ食ってるね、さっきから。食ってる私。食られたぞ。結構最近やっぱり若い方は硬い。うん、俺も硬い。これラフランスも硬さも選べるんで、まだやばいのはやばいので美味しいんけども、やばい硬いの、うん、やばいっていうか、でも硬いのもまだ美味しいよ。Vous connaissez les poires à poisson? Là, ce qui est étonnant, j'ai capté, y a pas les petits, c'est pas des grains, mais c'est les petits trucs qui croquent dans les poires, je les sens pas là. 品種によって多少ですけど、そのシルバーベルっていうのがこっちの方が多少舌触りはザラザラ、本当に大きくて1個1キロぐらいならこういう風になるんですけど、メロンあります、木あります。雨が降らなくて干ばつでこの雑草も枯れるぐらいこう雨降んなかったんですけど、はい、あのちょっとサイズ的にはちょっと小さいんですけど、これで何グラム、600g、700g ぐらいですかね、1個。これで甘くなるんですか、じゃあ。これも甘くなります。これはもう頭に落ちたら痛い。痛いです。怪我しちゃうね。本当に上からポンと落ちてきちゃうんで。じゃあ今年9月、ちょっと台風少なかったじゃないですか。台風なんか通過しちゃうと、この地面が一面ラフランス。ってなります。これダメ。ダメです。うわ、でも台風は今年来てないんですもんね。今のところは来てないですけど、じゃあよかったですね。あと1週間から10日、うん、その台風発生さえしなければ、うん、そんなにこう急いで潜る必要もないから。ラフランス、このあと10日から2週間ぐらいこう摂氏2度から3度の冷蔵庫で予冷するんですよ。1回眠らせて、でその後に、温度をかけて柔らかくする作業、ち
ちゃんと予冷と追熟をしてからしないとちょっと食べ方が難しい。そうなんですね。もうそのまま収穫して食べると思ってた。確かに。でも食べれる。食べれる。美味しいからこれ。結構食べた。ですね。リッツさんはフランスっていうのをちょっと聞いたので、ちょっとラフランスちょっと見てもらいたいっていうちょっと寄ってもらったんです。Je pense que c'est de l'éthylène qu'ils mettent pour les réveils. Le gaz.Souvent on met ça pour les bananes aussi. いや、ガスは使います。あ、使わないですか？オッケー。なるほどです。37年ぐらいの木で。37年ぐらい。あ、いったん、ほら、見つけたし。あ、プレッシャーの。大体同じぐらいだもんね。チャイマスカットだと。もう少し浅瀬で。これとか物もすべていいものできるもんね。水が綺麗だから。自然が好きすぎる。いやもう普通にここで採用してくださいね。何そんな気がする。これまっすぐですごいって棒が。フランスだとくにゃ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 。Bon, il est opaque le raisin. あとはシャインマスカットを取っていただいて食べながらちょっといろいろお話できればと思うので。ありがとうございます。早くない？だってこれ一番いいと思う。え、なんで？こっちにあるよ。いつの間に取った？あんなん一番いいと思うの？あんなんの教えてくれたの？Ce que j'aime bien, tu vois, c'est vraiment. Tu vois, ils sont vraiment un peu opaques. Ils sont pas aussi transparents que ceux qu'on a, les raisins blancs qu'on a en France. C'est pour quoi qu'ils te mettent. Ok. C'est pas fermé. C'est quoi? Ok. On dirait vraiment des mirabelles. Pas la couleur, mais la texture de la. Size, c'est fini. C'est sûr, ok. Moi, j'ai oublié. お客さんの子が多いだね。そうそう、同じ。これも大きいですね。これアマンディ。これいいかもしれない。私行きたい。どうぞ。あ、なんか思ったより簡単に切れます。なんか1キロぐらいありますね、今。それで800グラムぐらいですかね。もしかすると。800ないぐらいかな。これって何円ぐらいですか、こんな大きいの。そうですね、すごい。安く売ってます。私の。もうシャインマスカットが全国で。いっぱい作られてるんで。お父さんも食べてるやん。食べて食べて。食べてもらって美味しかったらまた来年。食べましょう。あ、食べましょう。はい。え、お前たちそうなんだ。自分が心配してます。大丈夫です。普通のお客様には一房全部食べてから二房目に行ってくださいっていうご案内はします。うん、そうなんですか。だってもう全部食えないんですよね。そうなんです。そうです。ない、一日分より。ありがとうございます。ありがとうございます。重い、これ筋トレできるの。ちょっと考えれば、多分簡単に食べれるから。そうですか。うん、ぐらいは多分いけるんだ。おお。うまい。Excellent. Est-ce que tu trouves pas qu'au moment où tu mords la peau, t'as presque un petit goût de basilic? Léger. 確かに。でも、本当に噛んだ瞬間だけ。本当に。これは褒め言葉でいいですか？褒め言葉で美味しいです。Ils s'inquiètent que c'est le goût de basilic. En fait, c'est une bonne chose ou pas？ めっちゃ美味しいです。ありがとうございます。しません？バジルの香り。バジルがわかんない。ça tient tellement bien qu'on peut manger à moitié。あ、マキキでパデュー。ほら、言った。種がないんだみたいな。やっぱじゃん。Ça se peut qu'il y en ait. Ce qui est très marrant en fait, c'est que avec l'aspect qu'il a, on dirait qu'il n'est pas mûr. Alors qu'il est nickel. Il est trop bien. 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 Il est trop bien.ブドウこうあるじゃないですか。肩って言われるところがここで、まあお尻ですね。上下
上のこの粒と一番下のこの粒だと糖度が1度から2度変わります。こっちの方が甘い甘くないです。上の方が甘い甘い。植物ってのはどうしても上からって何でも熟したりするんで、ブドウに限らず上のものはいい、下のものよりはっていう。こっちを食べてみて甘さが普通のところからどんどん美味しくなるってこと。そうそうって感じる。下から食べてお腹いっぱいになって一番美味しいところをお腹いっぱいになるんじゃないですか。なんか食べ比べちょっとしてもらって、あー、フローラルな香りですね。あ、本当ですか。花の香りじゃない。さすがのエリックさんでも一房全部は食べれますか。今ちょっとあれしちゃうもしれない。これはまた3つぐらい食えるって言ってます。フランスでブドウを食べるときって皮食べないらしいんですよ。やっぱ皮食べるとってなんかそのザラザラ感が若干あってちょっと苦手なんだけど、これは一切ないんで全部食べれて楽しいっていう。どうしても今ゴミが出るとか食べやすいっていう理由で、このシャインマスカットの掛け合わせ、子供だったり、汚れないし、このまま食べれれば。Il y a un truc, c'est bête, hein, un truc que la manière de le manger, ça change. Comme il n'y a pas de pépins, normalement, tu sais, quand tu manges un raisin en France, tu ne manges pas complètement, sinon tu mords les pépins. On veut dire, tu t'arrêtes tes dents à ça, quoi. Tu... Là, tu peux le mâcher complètement. Tu mets trop bon, c'est délire. このブドウはもう、こんな美味しいブドウ食べたことないかもって言ってました。Oui, mais est-ce que ça existe le fait d'arriver, tu payes, tu manges sur place et tu repars sans rien? Parce qu'au Japon, en fait, pour les cerises et tout, c'est ça. Genre là, on est en train de manger, tu vois. Parce que genre, eux, ils font la cueillette des cerises. Et en fait, t'as 40 minutes pour manger autant de cerises que tu veux pour 14 euros. Le carnage. Donc c'est ça. Qui l'âge dedans, moi. Et l'écoute, il y en a un qui est là. Moi, 40 minutes, t'as bien, j'aime bien, t'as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  bien. 結構食べ物止まらないけど。Et qu'est-ce qui est différent, le goût? Ouais, oui, il est c'est impressionnant. Non, mais j'ai jamais mangé un raisin comme ça. C'est impressionnant. Il est vraiment trop bon. Ça, c'est dans le poisson de ce que j'ai goûté au Japon, c'est la meilleure chose. Oui. C'est la meilleure chose. Il est... ブドウだけ、ブドウだけだけど、なんか他のレストランとかで食べたものの中で一番美味しいって言ってます。サイドとか、セッドになる。ジャンルが違う。Dis c'est le genre de truc que t'as envie de manger à la place du popcorn devant la télé, tu sais. Non, mais c'est clair. Y a pas ça, ですね。ポップコーンの代わりに食べたいって。あ、そう、やり方ちゃんと聞いて。じゃあ例えば家族夫婦でブドウ食べたい、私が甘いもの好きで旦那さんが甘いもの好きじゃなかったら一緒にこうでこうでってこうあの甲賀で食べれるんですね。いいね。Et du coup, est-ce que c'est eux qui coupent ici pour qu'il y ait de tout petits raisins de grappes pour s'assurer d'avoir que des gros raisins? 自分で切ったりとかしてます。この軸を見ていただいて、ここだ。ここもあります。これえ落として、うん、ここに栄養を、集中させる。いや、パパ聞いてねえじゃん、上から食べたって言われたよ。指摘されてる。あのロコーンを食べたこれだと車の中でもゴミも出ないし、だよね、確かに汁も出ないんで、でもそんなに汚れない、ね、で全然ベタベタしない。はい、やっぱり私もあの好きなブレザーなのかな。なんか海かかりペパン、レバン。でしょ。そこでペパン。No, je déteste les bleus. Ça y est. フランスのブドウゴミあるなって言ったら、いやゴミないよって言われてて、いやだから種どうすんのって思って、いや食べるの種って思って。飲まないと入っていかないですもんね。ですね。最初のは出すんだよ。うん、だんだんめんどくさくなっちゃう。食べればいいじゃん。ミラクルだけで食べるし。もう一回食べたと。ジャパネの。はい。いいじゃん。笑いやおかし。No。めちゃくちゃ。あのさくらんぼの種は食べないですよね。食べます。これはこんねえよ。こっち食べるらしい。あ、うっさ、うっさ。
あの種食ったら大変だよ。壊れるやん、これ。たまんねえよ、あの種は。ね。そうそう。最近学んだこと。それだけは、それだけは上手なんだよ。美味しかった？パパ。あ、美味しかったっす。知ってもごちそうさまでした。はい、ありがとうございました。ハワイ、これは素晴らしい。私は本当に見たいのは、日本の。これは本当に。戻るの車、見たい。はい。はい、いっぱいいる。いっぱい？はい。あ、いっぱいある。Ça y est, donc voilà, une semaine après. J'attends. Mais Taifu a cette année, il n'est pas venu. Imano Tokoro n'est pas venu, mais. Ah, donc c'est bien. Après une semaine, après 10 jours, si le Taifu ne se produit pas, il n'y a pas besoin de plonger. Un peu, ce n'est pas une tonne. C'est ça. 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 C'est ça.まあ、約2割弱ぐらいです。台風だと思っと、いやでも自分10年目で初めてこのぐらい落ちたので、初めてここで落ちましたね。はい、まあ、たくさんの人が買いますよね、お部屋での、まあ、できれば本当は収品というか贈答品を買っていただきたいんですけど、6割ぐらい、4割引きから5割引きぐらい、結構大きい、はい、頑張る。普通はエリックさん一人やるって言ってて、そっからここは一緒にやるって言って、結局私たちみんながべ。OK。今後毎日入れる。ケースケタイム。すごい覚えてる。回転寿司みたい。ちょっと。はい。狭いですけど。Genre ça là, c'est ce que j'ai ramassé que ce matin. C'est ça. Nakayoshi 2人. Wow, 1回拾ってるので、またその後落ちちゃったやつ。あー、うん、なんですね。じゃあちょっとラフランスあるところまで、はい、ほら、ひどきやだけど落ちちゃいましたね。この大きな重いの大きいやつしかない、もったいないね。こんなもんね、落ちねえもん。これもすごい、確かに重さで重力にするもん、ね、でも拾ってそれでも販売するのはいいの、あの、もったいないですもんね。そうですね、うんうん、かもしれない。今まで落ちたのは販売したことなくて、なるほど、皆さんがどう思って買ってくれるかで、ちょっと変わるのかな。エリックさんだったら多分もう本当に捨てるものを捨てもらいたいと思ってる。じゃあ早速なんで、うん、はい、これを肩にかけてもらってエリック出してもらうの。ご苦労様。でパパ頑張ってね。こういう風に見たときはこの軸、ラフランスの軸がここなんですね、うん、こう曲がってるところの付け根を持って反対の方に曲げます、うん、こう切って、最初練習でこの低いところを1回もいで、はい、一番心配なのはあれですね、傷がつかないようにこの中に入れるのがですね、一番大変ですね。パパやる気あるね、まんま僕の表側来たぜ、よかった。重っ
肩やられちゃうといけないから、そしたら向こうに運びます。1回大きいのは1個ずつ測って見ないとわからないから、ね、大きいサインにならないもんですね。早い、数えられてる。早い。元気すぎるこれ。何かミッションがあると聞いて一生懸命にやる。全然喋んないでとにかくここに置いてまた行っちゃったっていう。重くないって言ってくれば分かんないって。あ、の朝だ。大丈夫らしいです。大丈夫です。結構力持ちなんで。これ2つ考えてくるんだよ、必ず。サインも2つ止めて、あんまりいっぱい入れないでねって。見て、c'est ça d'être grand. Le père Diane, il arrête pas de te dire, il fait j'arrive pas les bras. ça se monte quoi?グッズグッズ。ククそれしか覚えてないありがとう。メッシ。メッシさんあったよ。エリックとハグシ。あ、そうなの、うん、すごい。ベストフレンド。ベストフレンド。仲良しだ。ベストフレンド。どうもありがとう。Merci beaucoup. Merci. C'est parti. 本当に木を上手に残って、収穫も上手だ。一つが小さく見える。ここ。T'as croisé Keisuke? Ouais. Il vient avec coucou. Coucou, ce qu'il y en a. Content, là, je suis bien installé. Je suis pile à la bonne hauteur assis. OK.わあ、いっぱい、やった。Plus plus mal que la dernière fois. Mais c'est le sol, elles sont attrapées parfois. Au toga. Il est sali sali. Ah. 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 Ah.おはようございます。雨の日でもやります。皆さんの美味しいラフランスのために、on brave les éléments aujourd'hui. On va essayer de pas te casser une jambe aussi. On va essayer, c'est aussi un point sympa. こっちが、はい、わかりました。はい、今日も来てくれたんですね。いやいやいや、どうです、ここ行く以上は、うん、ありがとうございます。もう行く以上が助かります。はい、すいません、ありがとうございます。OK。はい、OK。すごい。はい、本日の乾杯。え、なんで？いつの間に？早いろ。なんか雨の日の方が楽しいのは私だけ。手袋もびしょびしょだけどなんか楽しいね。
最後の2つ。La dernière. 1, 2, 3. J'arrive pas à prendre. Oh, elle a cassé l'image. Ouais. Je connais son orchestre. C'est. Et moi mon pack il a changé de couleur. Ah, il y a un peu de couleur.来てください。お願いします。待ってます。元気でねー。